Ya, Go. Ini gua ngasih umpan ke lu yang terakhir nih, Go nih. Jopi. Oblak bener. Karena keadaan Ngobrol gua sama ayo. Terpaksa lu gua jual, Go, ke si Kemed. Besok mau lebaran mana. Bener gua masih sayang sama lu, Go. Maafin gua ya, Go. Ah, gua mandi dulu ah. Sembari nunggu si Kemed. Ayamnya gede juga. Gua jual lah. Kemarin. Ntar tunggu dia masuk. Nah, lu. Mantep. Mana ya tasnya ya? Dendam, Yop. Lu, ayo lu. Diem. Jop, sorry ya. Hitungannya gampang, Jop. Halo. Masak tupat doang, sayur ora. Makan tupat kayak apa ini kalau begini caranya ini gua? Ke rumah Jopi ya, ambil ayam. Lebaran makan daging. Jop. Jop, Jopi. Assalamualaikum. Woi, Jopi. Woi, men. Mana katanya mau jual ayam? Ada di kandang no. Men, habis gua umpanin tadi, men. Udah banget ayamnya. Oh iya. Saya gemuk. Umpannya apa emang ayamnya? Itu si Ringo namanya, men. Ayam kesayangan gua. Lu di kandang no. Yuk lihat yuk, kandang yuk. Lihat. Iya, yuk. Itu. 300.000 ya, men ya. Udah banget, men, yang satu. Yang dua masih kecil. Oh, gua lihat lu. Yang dua kecil masih. Ayam berian. Gede apa nih, Ju? Ah, iya, ayam kemana ini gede? Ini mah kecil-kecil semua ayamnya. Lah. Yang satu kemana, men? Tadi gua suka umpanin nih gede. Ini kalau diopor mah tulang doang, dagingnya orang. Ya itu mau anak itu dua yang kecil. Tadi yang gede. Ayo kemana ini? Ih, kecil semua ini lah. Ya. Haram lu, Ju. Tadi. Wah, ada nyolong ini mah nih. Nah, ini gua titip semua tiga kagak. Dua, mana kecil-kecil banget nih. Yang gedenya kemana ini? Ya, mana gua besok buat lebaran nih gua jual. Gua mau jual itu ayam. Aduh. Wuh, Mas Jopi. Katanya punya ayam. Samperin, alasannya hilang ayamnya. Karena gua udah janji sama lu buat makan tupat sama opor itu. Gimana ya, ayam mana lagi nih kalau begini caranya begini gua. Nyari lagi ya. Kali be ada yang jual ayam online. Aduh, nyari ayam mana lagi nih gue ya. Lebaran besok. Orang ada lagi yang jual online nih ayam. Woi. Eh, Wah, apa itu, Nge? Mau jual ayam, suruh rumah gua. Sini dulu, sini dulu. Sini dulu. Kenapa? Itu ayam gede nggak? Gue pengen lihat. Sedap kok, Met. Sayangan sama gue mah. Berapa duit nih? 200. Ih. Iyalah, Met, buat opor mah, buat lebaran mah sedang. Gua ada cepet doang, Nge. Buat haji. Yaudah, Nge, itu jadinya berapa? 200, Met. Iyalah, orang kurang lagi, Set, mau kecewa lu, ayam lu, Set, lu. Coba gua longok. Tuh. Wih. Udah kan, Set, bisa nyampe lu seminggu. Ini mah aduan, Nge, bukan buat diopor. Yang penting mah buat lebaran, Met. Ini bayarin 200, buruan nih. Duit gua saking banyak nih, tiap kantong ada we duit gua. Ya Allah. Sombong. 200 ya? 200. Nih, nih. Lu pulang nih. Udah ya. Ya. Mak! Empat ayam, Mak! Ringgo! Ringgo, di mana lu, Go? Waduh. Go, mana tahu-taunya lo ayam gua mau jual buat besok lebaran. Pakai hilang lagi. Mak, lihat si Ringgo. Enggak. Enggak ngeliat. Salah. Ringgo! Ringgo! Ya, mau ketemu udah ini mah. Coba. Akhirnya mau ketemu udah si Ringgo, mana tahu udah. Kamu dua bukan rezeki gua kali. Ikhlas wae gua dah. Kudu ikhlas. Joki, ngapain lu? Melegen bae di pos. Sekarang ah. Lebaran udah besok, puasa tinggal sehari lagi. Ya, dosa gue banyak amat ya bulan ini. Don, maafin gue ya Don ya. Besok lu udah ada, besok udah lebaran. Lu bakalan ninggalin gue besok. Dosa gue banyak banget bulan ini. Banyak jebolnya gue puasa, maafin gue ya Don ya. Lu datang lagi nanti tahun depan, mending amat kalau masih ketemu sama gue. Kalau gua ada umur, kalau gua ada umur, ya, iyalah. Sedih gua kalau begini mah. Makasih ya, keren ya, keren ya. Habis dari mana lu? Belanja dong. Oh lah, orang susah lu megang duit dikit doang. Si Jopi ngapa? Tahu nih dari tadi Atuh lu ada gabung ke dia? ngeri gua gabungnya, orang lagi galau bae noh. Bingung gua mau nemenin juga. Temenin Samperin. gua tuh yuk. Samperin yuk. Yuk. Biar begitu juga kan teman kita itu. Samperin yuk. Yuk. Itu buku catatan lu tuh. Oh iya. Tinggalan tuh. Punya bapak gua ini. Gua pengen nyamperin nih. Ngeri salah-salah omongan, orang lagi galau bae. Lu makan gede, amplopnya gede, apanya gede. Tumben-tumbenan. Yo, buset, Yo. lu? Cemberut lu. Sedih amat romanya lu. Harusnya bayi baru lu, gua tahu. Gua udah punya 5. Oh, gua dong, baru beli gua. Gua baru beli. Gua mau mikirin gua mah, masalah baju mah. Bohong. Gua udah biasa pakai baju yang begini. Orang ikut lebaran lu, ntar. Ya, lebaran mah. Bagian bae lah. Gua mau sedihin, gua bukan masalah bikin baju baru. Apaan itu yang sedihin, apa yang dirasa? Gua banyak dosa gua bulan ini, bulan Ramadan ini. Jangan bulan Ramadan tinggal sehari doang, besok udah lebaran. Mending amat tahun depan kita bisa ketemu sama dia lagi. Dia Kalau siapa? Bulan Ramadan. Oh, dia oh, Ramadan. Kalau kita panjang umur, kalau kita ada umur. Iya sih. Kalau mikir ke situ mah, Aduh, bener juga nih. ya, lagi eling. Ya udah, sekarang gini aja, Jo. Gua minta maaf ya tadi ya. Udah ngomel-ngomelin lu. Ya, Med, gua maafin, Med. Gua mau orang maaf. Ya emang lagi emosi juga, Jo, puasa. Gua minta maaf nih. Iya, gua maafin aja. Ya, Jok, gua juga minta maaf sebenarnya sih sama lu. Iya, Mek, udah maafin, Mek. Apaan? Emang lu tahu gua punya salah lu apaan? Lu punya salah apa aja gua maafin, Mek. Gua mau orang maaf gua mah. Tumben. Kalau gua banyak Tadi dosa gua. itu ayam lu gua colong. Ih, hah? Tuh gua beli baju. Ya, Tadi udah ngomong. kan Jadi ayam gua lu, Mek. Ayam gua lu nyolong. Iya, kan gua jual skemet. Lu ngomongnya lu. Udah nggak biar nggak Met, gua ikhlas mungkin dia Oh, hilaf. nggak terima gua. Sejahat banget Nggak lu. apa, udah nggak apa-apa. Itu makanan jadinya haram Ya ya. kagak, yang penting kan dia punya ayamnya udah punya. Ini udah Ikhlas gua udah ngomong, Gua Met. biarin, Met. Orang apa gua mah. Tapi jangan diulang lagi, Nge. Ya. Lu jadi bagaimana ini? Itu mah udah urusan lu sama si kayak Jopi. Lu mah ada lah tuh di rumah si Kemet, Jop. Yaudah, Jo, itu kan ayam-ayam lu, Jo. Udah kalau itu makan we, Jo, di rumah gua ya. Ntar malam datang ke rumah gua. Boleh. Iya, gua bagi lu, nang. Mau ajak be ya? Jangan lah. Nge. Bagian Met, kita harus Iya, jadi harus, maafnya, jadi harus manusia. tuh, Met. Kalau nggak ada gua, coba lu masak ayam ora. Gua mau ikhlas gua mah. Ora kan? Bagian. Yaudah, Ya, Jo. ajak Bonge sian ya. Ya. Tapi jangan galau lagi, Jo, lu, sete. Gua. Ora gua ora galau. Penting kita saling maafkan aja. Ya. Iya. Iya sih. Yaudah, yuk. Yuk. Ya gambreng atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Bye bye. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Latihan, latihan. Goblok. Dialognya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari kru dan pemain bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Aja, gini aja nih. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya berbangga ya bisa nggak? Bisa. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Bareng-bareng. Ya, bareng-bareng. Ya bareng-bareng. Ini gimana? Kami dari bagian Iya, channel tadi dari mengucapkan awal lagi. selamat Hari Raya Idul Fitri 14 14 Hijriah. 1 Syawal. Jadi, Kami bagian channel 1 Syawal 1441 Hijriah. Iya. Iya. Ya, jalan aja kenapa? Syawal nih. Kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sekarang main lagi, sekarang main lagi. Berarti mohon maaf lahir batin bareng-bareng ya. Iya. Tadi ambil lagi ya. Dengerin lagi. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kru dan pemain bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1441 Hijriah. Minal aidin mohon. Makanya harus pakai tag di sono. Ya jadi ya, jadi oke. Nih, gue yang ngomong dah. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ini pegel ini. Udah, salah. Siap, ayo. Tadi apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari bagian channel, kru dan para pemain dan para pendukung mengucapkan selamat Lebaran 1 Syawal 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Jok, lu lagi Jok, lu lagi Jok. Ini nggak apa-apa, Jok. Lebaran. Ayo, bro, sekalian, sekalian, sini. Ayo, Jok, ayo, Jok. Ayo, Jok, sekalian, Jok. Jadi nih. Elegan banget. Ayo, ayo, ayo. Diam, serius. Kayak burung minta maaf. Goblok. Buat doang, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 41 14, 1 Syawal, 14, 41. Oke, serius. Baik banget lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari bagian channel mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Itu 1 Syawal. Hah? Gagal sih sebenarnya. Intonasinya kurang. Kurang. Nggak ada 1 Syawalnya. 1441 Hijriahnya juga belepetan. Kalem aja, kalem. Yuk, lagi intonasinya aja. Jangan tawa. Ini kosongnya sini. Serius. Intonasinya.